duty abang iklo. Si neli pen kadokave atum neli abang ke pamhet jong. Neli press club kita, aphan nung sita lo, neli abang ke, kita media partner, hoi, kita nang siap nung. Lasi lason thakthak si Karbi Anglong Amei atum ta do, alanglitum ahin ta pilo nangcherap unji. Siba nangcherap unji aphan, nangchepangdak dun asonte ne parvi pusi matha. Pen mata abang ke, itum abang ke, itum het Langpher, lapen tiki lang. Tomane arong, itum het plang ma lang, itum het si da. Ya, jak jak, si ya, si bang chok si. Sang chirung kai dan si karki. Christian am dalam dan dan si, chirung man si. Itum ta laso akachirung abang itum kenangsot. EM pen MLA ke lake doveklo. Ante latum ta methang nangji pu. District along si itum ke longle pu pu ni mai pigi pu. Alanglitum ke aphrang jalan pu ke dam. Alangli ke aphrang. Hala ta ingchin man selamat tangko. Mane abinong asuri lagi paklang nai. Kalau tangte itum Phuloni along abang ke nana ta la ya. Sila. Kengkeng dongdang le bang pharo isi ke konang tang. Last ta bang pharo isi ke kengkeng dongdang itum. Selam neng. Pen ke itum laplo. Lahai kini ke alam neng dopiklang. Si tangka abang ke itum akenangsot dopiklang. Si neli peding lo thai lo. Tua kacherap abang. Ladak, sakori keklem atum nangkachetongdun apot chorolo. Lapen non iphrang abang non kosonlo ilitum keklemji, non media atum punoi. Alangtum nije si nelitum nangcherapdunpo. Anpen hala kosonlo pupo. Lammet amei atum ma dak nangkachetongdun atum an sitame nangcherapdunpo. Vangsi lo ako nangcherap ta nangcherapdunlo, ako cherap si ke-onglo non dhorilo. Alangli, India sangho alang ke nangcherapdun lake mun pen danglok nangketokdun ko-anlo non het pen kali nangcherapdun. Alang pen, alangli Terang asangho lata ketok kelang pen danglok poisa tangka maha. Waphan kalilo poisa tangka maha anso selo latum. Ko-an nangkecherapdun alangtum practical pensi nangkecherapdun. Lasi practical pen ke pen nang an cherapdunlo. Non iboi boi abang ke ilitum along ta, mane la sakori atum do, department atum do, non dhurilok non ketheklong ke master atum aphansi inut banghini, master atum vang asonsi ni, mane theklonglo. Lapen department do-olang ilitum along ta. Open alangli, president alangli pulo te haladak, Langpher anat pulo kosonlo keklem. Ilitum sitame asonsi chethanbom nangpo. Department along abang ke do, dhurilok forest department do, belek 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 a-department do-olang ladak. Sitame nelihin pen kachiningri lo, kethan, aputhak abang ke alangli Phangcho sangho, alangli ladak Phuloni homosti do-an department atum do, non ta ilitum along ta block, block ta lapu, Langsomepi block do, Howraghat block do, latum a-GE atum aphan sita ke kuku block atum aphan ta hangme mati. Chingvai me, lasi department Jengkimo apam Phuloni ahavar amei kechesik kechetang so keklem kedam ponji aphan pini ladak Jengkimo apam aklam along amatsi Sukson Chingki Keseng ilitum a-EM sir do, lapen chairman akehai Ronghang sangho atum, board chairman Sarsing Kathar, alangtum chetonglo, lapen rat, rat asari along rat hai along adap abangphu Sing Singhal along kedo, alangtum pen pen seladak ni, dak, reception committee aseng tanglo. Labangso reception committee le claret pen patun ponji aphan ilitum dak pini kachingvai pon ateng pen akehai pi Sangpi Sabina Teronpi aphansi maiphi presidential lo, working president, Jiten Rongphar, lapen vice president abang Rupsing Singnar alanglitum aphansi lo, lapen secretary aphan ilitum, ladak Deben Ingti alangliphansi, pipilo. Pen labangso zonal committee, labangso Rong Aje apharman vangji, Taralangso along Titi Pani Sarkali asengkan aphan kengkam isi ansose, kengkam isi jor ponji aphan alir acham kepado ponji aphansi kisik sedang mesen pen kepachunji aphansi alanglitum kisik sedanglo lapen itum ahin pen ta Central Committee ahin pen, Alangli Sanjoy Killing pen neli chetongdun pen ardi pidun pen alanglitum kiri karlan pen chenglo. Mesen me-et pen kepachini aphan nanglitum dak pensi alanglitum sai angdeng ding apot. Lang cholo. Tangte. Ka aphrang phrang pen ta langdam-etlo pulote ave, setame haladak ketang halaso havar along kedo. Rong asar rong asar pen chenglok halaso zonal committee angkang keparlo an, a-unit punon, a-club punon, haladak pensi ladak kena chepatedunji aphan kevangji aphan amat ta kecho kejun aphan amat ta alangtum methang methang si chirung cherek pensi ladak kevang vang pen kecharli kadokave kenangsot ahormu chengri pensi pen chenglok. Kedo-an ason among api ari pen chenglok ta alanglitum methang pensi chepador. Athe, khei jutang ke khei si cheparengji, methang methang si cheparengji. Lasi la chonghong lok le pin, government pen, ba kethe keding atum pen, kaprek kaprek atum pen lason chonghong lok le pin ya methang methang pensi chepador. Mene dorde phuphe pili ne pulangte ladak zonal committee pen non ba te atum ba bangpho atum pini kerap lason do eh. Labang ke pipo, labang pen dak pen ke son son rap nangpo abang ke ave. Te ni ko-an apharman si labangso zonal abang ke? Ladak pini cheparai pon ateng pulo tangte nithom apharman si dolo. Nithom mane sir reception committee arni, reception arni pen lo. Phli lo. 21, 22, 23 lapen 24. La 21 mane ingkoi ra isi arni abang ke reception, sambaji thom pen chengpo, pen ni 22, la ingkoi ra hini lapen ingkoi ra thom abang chepate dopo, ingkoi ra phli arni abang ke, labang ke, la ba rat amei pi asonsi ba dopo, so la chot. Tangte sir, penang asengkan along mane prekjak ason paklang aphan nanglitum, penang asengkan la Dengkimo Pam. Dengkimo Pam along pene prekjak ason paklang aphan nanglitum ahin pen chesik pon do ma? Ladak ke pa prekjak ason mai kachesik ke ta kachedang abang ke Taralangso aphansi si priority pi he, priority pi la Sertalin asengkan aphan. Sertalin asengkan aphan itum ladak kengdong dang kedam pulo. Eson abang ke la Lunbarim kedo-an. Lunbarim kedo-an isi apor la dak pen bang pharo isi nangtoidun nangji, la bang pharo isi Lunbarim akekan. Laso kepaklangji aphan haladak la India President Droupadi Murmu kevangji arni. Laso celebration ji arni, labangso kepaklangdunji arni aphan chesik chedangji aphan laso la cholo, pen isi abang ke kengdong dam. La cholo la kaprek ke kai tension si chepate ka sonam pang ke kai tension dopo.